Guadalajara, 4 de la mañana. Todo parece tranquilo. Pero en la oscuridad hay algo que no se ve. Cada noche, los picos de voltaje calzan tu refrigerador. Y cuando despiertas, el daño ya está hecho. ¿Por qué está caliente? Mija, mi insulina. Mamá, tranquila. Voy a resolverlo. 3,000 pesos. No puede ser. Necesitas un protector de voltaje. Está bien. Voy a comprarlo. Es un protector de voltaje diseñado para cuidar tus electromáticos. Corta automáticamente ante variaciones peligrosas de voltaje, con protección de 90 volts/140 volt y reclaso de seguridad de 3 minutos.